Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалӕй Елхотты монументы онг, уымӕй уӕлдай ма мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Ахӕм экскурси скъоладзаутӕн ӕмӕ студенттӕн сарӕзта ӕхсӕнадон организаци «Комсомол Осетии». Ацы акци фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Йӕ сӕйрагдӕр нысан – фӕсивӕды базонгӕ кӕнын хӕсты истори ӕмӕ йӕ хъайтартимӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Пъланмӕ гӕсгӕ фыццаг бабӕрӕг кодтой мемориалон комплекс Барбашовы фӕз. Музей ӕрдзы хъӕбысы Цӕгат Кавказы у фыццаг. Ам фӕсивӕдӕн дзурынц Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты тыххӕй, ӕвдисынц сын хӕсты экспонаттӕ дӕр. Ацы музей ӕппӕт архайджыты зӕрдӕмӕ дӕр фӕцӕуы. Узнали еще больше всего про Петра Барбашова. Это такой человек, я вам скажу, который спас не то что сотни людей, тысячи, даже больше, несмотря на цену своей жизни. Я горжусь этим человеком, то, что он вообще так поступил, вот как истинный герой. Я горжусь тем, что живу в стране победителей, и горжусь тем, что мы выиграли эту страшную войну. Несмотря на те потери, которые мы понесли в первые дни этой войны, мы все-таки собрались духом и победили зло. Акцийы фӕлгӕты фӕсивӕд абалц кодтой Дзӕуджыхъӕуы Намысы мемориалӕй Эльхоты монументы онг. Бабӕрӕг ма кодтой Гӕздӕнты авд ӕфсымӕры цыртдзӕвӕн дӕр. Фӕсивӕд куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы акци у тынг ахсджиаг. Йӕ фӕрцы базонӕн ис хӕсты хабӕрттӕ. Мой прадедушка дошел до Берлина. Кроме того, он непосредственно участвовал в войне в битве за Кавказ. Мы должны знать историю нашей республики, нашей страны. Участие и победа в этой войне – это очень важный исторический момент в нашей общей истории страны, республики, нашего народа. Ӕхсӕнадон организаци «Комсомол Осетии» ахӕм экскурситӕ фыццаг хатт нӕ аразы. Ацы хъуыддаджы фӕдыл рамбылдтой бӕстӕйы президенты грант. На организаци Ирыстоны фӕскомцӕдис рамбылдта Уӕрӕсейы президенты грант. Мӕскуы нын радтой ӕхца ӕмӕ уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй нӕ зӕрды уыди фӕсивӕдӕн равдисӕм, Ирыстоны хӕст кӕм цыди, что хъайтардзинад чи равдыста, уыдоны ном цӕмӕй ма ферох уа. Нӕ зӕрдӕйы цӕмӕй сывӕллӕттӕ бахъуыды кӕной абоны бон ӕмӕ сын кӕй радзурой, уый сӕ зӕрдӕйы куыд баззайа, цӕмӕй сӕрыстыр уой сӕ хистӕрты цы хъайтардзинад равдыстой стыр хӕсты, уый нӕ фӕнды. Спасибо. Экскурсийы фӕстӕ фӕсивӕдӕн скодтой лӕвӕрттӕ дӕр. Архайджытӕн байуӕрстой нысӕнттӕ ӕмӕ Кавказы хӕстон архӕйдтыты картӕтӕ. Сӕ фӕрцы сӕ бон уыдзӕн базонын Кавказы хӕсты тох. Айларты Эмиля, Галина Григорян, Будайты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.